Hello, beautiful people. Good morning, everyone. See, look, look the beautiful view of Zunheboto. That one is Shoto village. Shoto bosti ase de, etu Zunheboto conjoin hoi jaise etu. Etu bi Zunheboto nishina hoise. Enika ase de, look, beautiful clouds. Tiji River cover kuri ase, sabi na? Beautiful view. Wow, what a heavenly nature. Wow, so beautiful. 3 saal piche te Zunheboto ahi kena Zunheboto view loi ase de. Etu sob bi tu sai kena bless kuribi. Ekdum pleasant. Pleasant weather ase tu. Not too much cloud, not too much cold, and then it's so pleasant. Iman thanda bi hua nai. Jacket, iman jacket hali bole etu time bi pohoncha nai, sweater hali bole etu time bi pohoncha nai. Iman sundor ase de. Enika kuri kena dekhabo de. Enika kuri kena ase. Garden, garden la sugar cane, sugar cane. Aru etu tu enika ase, khuri jula la tu enika rakhi loi. Aru etu bi beans ase, sabi. Sema kotha te etu akhi koi. Etu ami khan water tank, water tank enika ase. Water tank enika ase. There's a little shop. Another one. You can see that this is largest church. Zunheboto. Dur ase de. Etu main town part tu dur ase. Oh, etu DC Hill koi etu. Etu church tu Sumi Baptist Church ase de. Aizuto la ase. Enika ase. Wow. Etu Minister Tokha la baba la bosti ase etu. Minister Tokha khan la bosti ase. Kawoto bosti. So, look, wow, so beautiful. What a scene. Have a blessed day, viewers.